murwiri wa giti kia ugavana kauntine ya Meru na tigiti ya kiama kia UDA Mithika Linturi nameneretie uriti ngugi bwa thirikari ya kaunti ya Meru iria itongeretwe ni Kiraitu Murungi. Linturi aritie jija ntuku ya narua nteere cia Kianjai gicigo mbunge gia Tigania West, aria akuthingatene na arwiri iti bangi ba tigiti ya UDA aja kauntine ya Meru. Ni taria tukumenyithua ni mwandiki wetu wa nteto Kevin Kimathi. Iri ntuku ya muthia ya biuthurano bia siasa, mubunge o Tigania West Daitari John Mutunga, Seneta Mithika Linturi na aria urokindanira giti kia ngavana wa Meru, Elizabeth Kailemia, uria kinya wi nkindanone ya giti kia muyumbe wa ekuru o kauntine iji, na atongoria bangi mwanya ba matura ibathiriritie ndiunga icio cia siasa cigone bunge kia Tigania West, na aria bambirie kiridine Kianjai bathiriria ngundune bakiuria mwingi ubagwata mbaru, na aria buru atongoria bao bamukiria wiru mono ikirindi kia antu baikanira wirane. Raila Mbale. Na aria Mutunga thokoni ya Kianjai olotete bunene mucindani we wa akui mono Daitari Kilemi Mwiri auria akua niuntu bwa utumirwa i thirikari ya Azimio nambiritie kinya kurura mirandi ewe kathumba kuntu mwanya mwanya gicigone bunge kii. Na aria Mithika kinya we atitiatiite ngavana Kiraitu Murungi kuumania buria akua ni ukwamwa kwa mirandi kathumba e thirikari e kaunti iria ikuthira kiumia twitite. Kinya akarua i thirikari? Kinya akarua ni thirikari? Kinya acho antu bakwia kumwete kurura ithima biakwa? Ankwenda kwira Kilemi atiri, imbijite ithima ma 27 Tigania ii. Na ndacoka ndarekebisha ithima bingi bitano. Neye mwe bionthe, aringwe mbicha abio, abirure bionthe. Nache kura inya imwe. Utege korwo muthiata akerwa amina into bia itha. Nontu nakwigana thirikari na nimukaritie, iwe untu araitite kuthungathunga athwana, akirura kithima yakwa. Ai King'ang'i ento kiumba utura bwa maana zaidi kithiurukite ku ni ati wetia arimu ba ECD baandikwa, ukerwa Kiruyine. Wetia barabara, ukerwa Kiruyine. Ndawa cibitari, Kiruyine. Wetia ana ndebue bekirwe mbeca iria, Kiruyine. Antu betu kinyumo kia ruuyi gikamea mathina ya antu. Tukiania maende ama siende? Harambee! Wangapi wanasema King'ang'i aende hapa? Nibo twagwatanira Kianjai? Tukugwatanira turi Kianjai? Nkuruki Mutunga na Mithika bakiuria mwingi ubagwata mbaru na itio kinene batitiite kinya kuuria mwingi kulikana munini wa Rais William Ruto. Unajua chief captain wetu anaitwa William Samoei Ruto. Butibetwe uu? Butibetwe bo tukwenda kuthithia? Na nikio untu tuburomba na winijia sana. Muntu uria ukumea thina ya mwananchi wa kawaida, ti mukuru wa kitendawili. Ti mukuru wae. Ti mukuru witwa King'ang'i ki. Uyu atimenya. Ubairota bakamama bonthe bakari nthi na kitendawili. Okete sawasawa? Bairota bonthe u? Bairota bonthe umwe. Coka nkuburomba nafasi Jumaine, tafadhali, into betu. Twikinyara kura nontu ithanduku ria mbere iria rais. Kura tukaeya gwatia bweta bukiuga ni William Samoei. William Samoei. Ibinyirite maisha biu. Ibukwenda yenama. Ibukwenda yaka muntu uria ukitendawili ena ujuzi bwa kwinika maisha. Bwa kwindika ngarama ya maisha ibukwona kena ujuzi. Nende bukabwithia atiri, antu betu mbwire. Bubukabwithia, nika bukaringa kura bubweya. Turi amwe? Ai buringe kura atia? Bubweya kabisa. Tubona wate lui? Ai atia? Atia? Karambu Kailemia ringi akiringira ndebe kinya we wamwe na njuri iji ikuthiatanite na atongoria o bao bakiunjia nkuma enjia ya atongoria o ba. Imbije bumbije mama safi. Indi rietwa rionga ti Kailemia na i namba 3 na rwano ikanjaira. Tibuo? Nandi tukuthiria au. Ambonieni kura cia nthaketwa au Mutunga, ambonie. Ai, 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 ai. Nkugwirua muno, nkugwirua. Itutwire safari iji, na twitite kuinga, na nkwona kura cikung'ana. Ombonieni kura cia Nyele! Kura cia Nyele! Aya, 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 aya. Twete ki ngavana wetu Mithika Linturi twonie kura ciawe. Wapi, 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 wapi? Aya, aya, atwete cia Ruto. Ruto wapi? Haleluya! Bwagumia Ruto! Bwagumia Mutunga! Bwagumia Linturi! Bwekira mama Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.